An da ass deen éischten ageschriwwene Riedner den Här Marc Spautz. Här Spautz, fuert lass. Här President, Work-Life Balance, wat ass dann elo déi eng Richtung an déi aner Richtung? Mir hunn en neie Riedermodell, deen heescht 15,5 Minutte fir mech. Dofir soen ech, ass dat eng Verschlechterung vu mengen Aarbechtsbedingungen. Fir Äech kann et awer eng Verbesserung, kann awer vläicht eng Verbesserung sinn. Ech wëll just soen, ech hunn et jo och mat gestëmmt, mee ech hätt awer haut, nodeem ech de Georges Engel héieren hunn, hätt ech awer fir méi wéi fir 15 an eng hallef Minutt ze schwätzen. Oh, Här Di Bartolomeo, ech huelen Äech léiwer net als Modell, well dat wier net am Intérêt. Elo, Här Spautz. Här President, Dir Dammen an Hären, léif Frënn, fir d'alleréischt wëll ech dem Georges Engel villmools Merci soe fir déi Interpellatioun, déi en ugefrot huet. Dat gëtt eis d'Geleeënheet, iwwer verschidde Sujeten ze schwätzen. Wann ech awer säin Ufank lauschteren, wollt ech elo, misst ech ufänke bei Marx an Engels, bei Rerum Novarum, den Ufänk vun der kathoulescher Sozialléier, wou e gesot huet, vum Kapital géint d'Aarbecht an ëmgedréint, do wieren dat och Positiounen, déi een heibanne kéint diskutéieren. Et misst een dat als Basis huelen, fir vläicht dann och verschidde Saachen nach eng Kéier an de richtege Kontext ze setzen. Ech wëll dat awer haut net maachen, well da géif et mat de 15 Minutten doudsécher net duergoen. Hunn Iech als Gewerkschaftler gelueft, Här Spautz. Ech wëll awer, ech wëll awer och, ech wëll awer och soen, datt ech awer e bëssen iwwerrascht war, de Georges Engel ass selwer drop agaangen, Dat hei ass den eelefte Rapport vun der CSL an dat hei ass eng Enquête, déi vu Mee bis September 2023 stattfonnt huet. Fir d'alleréischt wëll ech dem CSL nach eng Kéier félicitéiere fir déi Initiativ, déi se elo scho säit 11 Joer hëlt. Mee dat war och déi Zäit nach, Här Engel, wou Der nach selwer Aarbechtsminister war, also ass am Fong Är Zensur, déi hei ausgestallt ginn ass vun der Chambre des Salariés. Mir scheien eis Mee net. ech wëll dat awer, ech wëll dat awer elo net weider thematiséieren, mee ech wollt dat awer och eng Kéier soen. An ech mengen, dass et och wichteg ass, wa mer heivu schwätzen, wat alles an der Quality of Work Index dran ass, wat do alles dozou gehéiert. Dir hutt en Deel dovu gesot, dat ass Aarbechtszäitorganisatioun. Mee eppes, wat bei mär bei der Aarbechtszäitorganisatioun ëmmer erëm zréckkënnt an och en Thema, wat ech mengen, wat ganz wichteg ass, dat sinn d'Kollektivverträg. An Der hutt geschwat vun EU-Direktiven. Et gëtt och eng EU-Direktiv, déi seet, an engem Land misst ee méi Kollektivverträg hunn. An ech mengen, och do huet Lëtzebuerg nach vill nozehuelen. An ech mengen, dass et dofir och wichteg ass, dass mer et fäerdegbréngen, dass méi Kollektivverträg hei am Land Gemat ginn, dass et och muss Méiglechkeet sinn, wéi d'EU-Direktiv dat virgesäit, dass méi Leit ënnert d'Ofsécherung vun de Kollektivverträg falen. A wa mer schwätze vun de Kollektivverträg, do si vill vun deene Sujeten, déi Der elo hei soulevéiert huet an déi och an deem exzellente Bericht vun der Chambre des Salariés drastinn, déi een och iwwer Kollektivvertrag ka léisen. Da muss ee sech ëmmer d'Fro stellen, ganz vill am Gesetz generell, oder net e Kollektivvertragsgesetz, wat e Wuert wäert ass, wat säin Numm wäert ass, wou een dann op deem Niveau déi Diskussioune ka féieren, déi musse gefouert ginn, sief et fir Aarbechtszäit, sief et fir Congé, sief et fir d'Aarbechtszäitorganisatioun, fir déi kënnen ze féieren. Well wou Der Recht hutt, an dat geet jo och aus dem Rapport ervir, dass vill Leit Schwieregkeeten hunn, dass se eng Schwieregkeeten hu mat enger Charge mentale, dass se Schwieregkeeten hu mat Mobbing, dass se Schwieregkeeten hu mat der Charge physique, déi se gemat ginn, dass se Schwieregkeeten hu mat de Risque vun hirer Gesondheet an dass se och mat der Exigence émotionnelle net eens ginn, déi op der Plaz am Betrib heiansdo verlaangt ginn. Dat steet grouss bei den negative Punkten am Rapport dran. Do steet awer och op der Säit drop bei de positive Punkten eng gutt Kooperatioun zwëschen dem Patron an dem Salarié, eng Participatioun un den Entscheedungen, déi am Betrib geholl ginn, de Feedback, d'Autonomie fir esou kënnen ze schaffen, dass een och autonom ka sinn an net ëmmer nëmmen op Uweisung an net ëmmer dat selwecht muss maachen. D'Formation continue hutt Der och Erwähnt, d'Promotioun, d'Sécherheet vun der Aarbecht an d'Renumeratioun. Och dat si positiv Aspekter an dat muss een net vun uewen erof am Gesetz deklaréieren. Et kann een, et kann een awer och soen, Mir maachen dat am Kollektivvertragsgesetz an dat do sinn déi Punkten, déi mer iwwert de Kollektivvertragsgesetz decidéieren, well och all Betrib an all Secteur ass anescht. A wa mer jo dann nach eng Kéier dru kucken an der Analys, virun allem an der Konklusioun, do steet dat jo nach eng Kéier grouss dran, dass déi gréissten Onzefriddenheet ass am Commerce, ass an der Restauratioun an, wee wonnert et, an der Santé. An der Santé geet awer och vläicht do drops zréck, dass mer net genuch Leit hunn an dass mer net genuch Leit fanne fir dee Secteur och ze bedingen, well wa mer do jo eis Frontaliers-Kollegen net hätten, an alleguerten déi, déi hei scho bei Covid sutzen, hunn et all Mount nach eng Kéier ënnerstrach kritt, dann hätte mer den Schlëssel ënnert d'Dier geschoben, well dann hätte mer net genuch Leit gehat am Gesondheetsberäich, fir déi Versuergung ze maachen, déi bluttnoutwendeg war. An erënnert Äech, wéi déi dat klengt Land, wéi den Här Goergen et virdru genannt huet, hei niewendrun, Däitschland, d'Grenzen zougemaacht hunn, hu mer ee Moment geziddert, wat dat bedeit, wann alleguerten déi däitsch Grenzgänger, déi am Gesondheetssecteur schaffen, net méi giffen eriwwer an d'Land kommen. Mir ware schonn am Gaang ze kucken, fir Hoteller ze kréien, fir se kënnen, dass se hei kéinte schlofen. An ech mengen, dofir ass et esou wichteg, dass mer dat mat de Secteuren diskutéieren an dass een do net all Secteur kann an en Dëppe geheien, mee dass dat grondverschidden ass. Wann een de Bien-être kuckt, nach eng Kéier wëll ech drun erënneren, 2013 hu 65,5 Prozent gesot, si wieren zefridden, 60,4 Prozent hunn dat net gutt fonnt, dat war den déifste Punkt. Elo si mer erëm bei 61,4 bei der Satisfaktioun op der Aarbecht ukomm. Wat d'Motivatioun ass fir schaffen ze goen, do ware mer op 60 Prozent 2014, do si mer elo nach op 51,9 Prozent. A wat d'Gefill vum Bien-être ubelaangt am Generellen, ass et erofgaange vun 63 op 56,8 Prozent. Och dat seet eppes aus. Mee wat awer och richteg ass, Mer leien nach, Gott sei Dank, iwwerall iwwer 50. Wann ee kuckt, d'Conciliatioun zwëschent Vie privée a Vie professionnelle, do gesäit et e bësse méi schlecht aus. Do war et vun 28,8, wou et ugaangen ass, dono war et bei 40,3, fir dass mer elo bei 38,8 Prozent sinn. Dat heescht, dass do e ganz, ganz grouse Besoin ass. A wa mer vum Burnout schwätzen, do war et bei 29,4, haut si mer bei 39,2. A bei de Problemer vun der Santé physique ass et vu 25,7 op 34 Prozent an d'Lut gaangen, laut de Chifferen, déi hei am Rapport vun der CSL an d'Lut gesat gi sinn. An dat beweist, dass mer verschidde Saache musse maachen, dass mer verschidde Saache mussen änneren. A wann ech dann de Koalitionsaccord liesen, zwëschent der csv an der DP, an dee jo och heibannen diskutéiert ginn ass, deen och schrëftlech virläit, do stinn a ville vun deene Punkten, och vun deene Punkten, déi den Här Engel, zwar net alleguerten, mee an engem groussen Deel vun deene Punkten, wou den Här Engel heibanne virgelies hunn, sti ganz konkret Saachen am Koalitiounsaccord dran, déi solle kommen. An ech sinn dovun iwwerzeegt, mee ech schwätze jo als Leschte Riedner, dass de Minister dat och heibanne wäert soen an dass vill vun deene Punkte bis den Dezember wäerten um Dësch leien, dass mer kënnen an de Kommissiounen, dass mer kënnen, de Statsrot hu mer keen Afloss, mee op de Rescht hu mer Afloss, fir dass mer och do kënnen déi néideg Adaptatiounen huelen, déi noutwendeg sinn, an dass mer et domadden och fäerdegbréngen, dass de Quality of Work Index erëm an d'Lut geet. Der hutt geschwat, an do ginn ech Iech Recht, mat all deene Problemer, déi mer hu wéi d'Leit ënnerwee sinn. Eppes, wat mech an deem Quality of Work Index awer méi nach erféiert huet, dat heescht erféiert ass net dat richtegt Wuert, well ech hu mech schonn d'lescht Joers dran, do hu mer et och gesinn, dat ass déi Trajetsdiskussioun, den Trajet, deen d'Leit all Dag hu fir op d'Aarbecht ze kommen. An do geet ganz kloer aus enger Statistik ervir, dass fir e Résident den Aller-retour ëm 5,4 Stonnen an der Moyenne an d'Lut gaangen ass, A fir en Non-Résident ëm 9,6 Stonnen d'Woch. A wat beweist eis dat? Dass mer mussen oppassen, wat mer maachen, well op eemol soen d'Frontalieren, wann ech muss 49,6 Stonne schaffen, fir eng Pai ze kréie vu 40 Stonnen, well déi 9,6 sinn ech jo och fort, da kommen ech net méi vun Épinal, vun Nanzeg, vu Léck, vun Namur, op Lëtzebuerg schaffen, well da packen ech dat net méi, dann ass et net méi rentabel. An och dofir ass et wichteg, dass mer och dodriwwer diskutéieren. A mer wëssen, dass Betriber do sinn, déi amgaang sinn a verschidde Géigenden, en Député-maire vu Beetebuerg sëtzt heibannen, wou amgaang ass eng gréisser Firma dohinner e Site ze bauen, well se seet, ech wëll menge Frontalieren net méi zoumudden, all moies vun der Grenz och nach bis an d'Stad ze fueren oder nach méi wäit ze fueren, well se duerch Bestëmmunge vum Télétravail, wat d'Besteierung ubelaangt, wat d'Sécurité sociale ubelaangt, se dann an där éischtméiglecher, et ass zwar net déi éischt, et ass nach eng Uertschaft virdrun, Här Di Bartolomeo, ech weess dat, op der Grenz kënnen sech implantéieren, fir do kënnen Télétravail ze maachen an dann ënnert d'Lëtzebuerger Législatioun ze falen. Dat selwecht wësse mer. geschitt zu Gréiwemaacher um Potaschbierg. Och do sinn am gaang esou Betriber sech nidderzeloossen, well se wëssen, dass et schwiereg ass, déi Leit nach ze motivéieren, fir bis an d'Stad oder doriwwer eraus ze kommen, well se vill ze vill laang brauchen an do Aarbechtszäit verluer geet. Och dat si Punkten, wa mer iwwert de Quality of Work Index schwätzen, da kënne mer net nëmmen déi dräi Sujeten, oh pardon, net dräi, mee déi Sujeten do soulevéieren, déi do gefrot ginn ass, mee mer mussen eis och domat beschäftegen, a wat kënne mer maachen an der Mobilitéit, wat kënne mer maachen, dass mer d'Aarbecht rëm méi no bei d'Leit bréngen. An déi méi stänneg Kollegen heibanne kënne sech nach drun erënneren, dass et och an der Zäit hunn d'Leit bei den Aarbechtsplaze gewunnt. Ech weess, dass der, dat weess ech zwar nëmmen duerch Bicher, do war ech och nach net derbäi, Leit aus dem Norden an de Süde wunne komm sinn, well d'Aarbechtsplazen deemools am Süde waren. An dass mer eis och do d'Diskussioune musse féieren, wou mer d'Betriber usidelen a wou mer d'Betriber Néierloossen. A wann ech dat soen, da kucken ech och op de President vum Syvicol, well ech mengen, dee gesäit dat och e bëssen ähnlech, well dat bedeit jo och eppes fir d'Gemengen an de Gemengekeesen. Och dann géif dat eng aner Diskussioun féieren. An dann ass et Quality of Work Index, deen och do matspillt, well do spillen d'Gemenge jo och eng grouss Roll, dat ass bei der Kannerversuergung. A bei der Kannerversuergung, och dat geet jo hei ervir, wa mer schwätzen, vie familiale a vie privée, Do sinn awer, an ech kennen och Kollegen, déi heibanne sollte sinn, déi Problemer hu fir alleguerten der Demande nozekommen, fir déi Kanner en charge ze huele vun den Elteren. An deementsprechend mussen déi Elteren dann och aneschters schaffen an aneschters présent sinn, well se hir Kanner net iwwerall op alle Plazen ënnerdaach kréien. Dat ass net iwwerall d'selwecht. Et si Gemengen, do ass dat guer kee Problem, an et si Gemengen, déi e Problem domadden hunn. Och dat däerfe mer, wa mer déi Diskussioun féieren, net aus den Ae verléieren. An dat selwecht ass dat mat den Organisatioun vun den Zäiten. 6, 2, 2, 10, 10, 6, 8, 12, 2, 6, dat ware Modeller vun der Aarbechtszäit. Kann ech mech erënneren, wéi ech an d'Spillschoul gaange sinn, waren déi am Buch. Do stoung dat, esou gëtt dee Moment geschafft. An deementsprechend waren dann awer och heiansdo bei verschidde Leit Problemer, fir déi Zäit do ze sinn. Ech weess, dass amerikanesch Schichtbetriber op eemol ëmgewandelt hunn an nuets 12 bis moies 8, vun 8 bis 4 a vu 4 bis 12, well se gesot hunn, dat ass besser fir d'Gesondheet, respektiv da si se och net méi an de Stauen. An och dat sinn Diskussiounen, déi mer musse féieren. Musse mer alleguerte moies um 7, um 8 oder um 9 ufänken? Kënne mer och do net méi eng grouss Flexibilitéit hunn? Well déi Flexibilitéit géif eis hëllefe bei der Aarbechtszäit, well mer nämlech manner Ufaartswee hunn. An komm, mer denken drun, déi Infirmière oder deen Infirmier, dee moies um 6 Auer ufänkt, Deen huet um hallwer 6 spéitstens geet en doheem fort, wann net schonn éischter. Ech mengen, déi meescht gi schonn éischter fort. An da mussen se och kucken, wou dee Moment hiert Kand hikënnt. An alles dat, dofir mengen ech, dass wa mer Quality of Work Index schwätzen, an dofir nach eng Kéier Félicitatiounen un d'Chambre des Salariés, musse mer och all déi dote Saache mat eranhuelen. Mir hunn en anere Problem, dat ass een, dee misste mer och kombinéiert da kucken, mat der Sécurité sociale an deem Fall. Do si Leit, An dat hu mer jo matkritt, virun allem am Santésberäich si jo ganz vill Leit, déi keng honnertprozenteg Tâche méi hunn. Déi hu 70 Prozent, 75 Prozent oder 60 Prozent, well dat si besser arrangéiert, well se sech da besser organiséiert kréien. An dat wëll dann net heeschen, datt se all Dag 60 Prozent schaffen, mee déi hunn e globale Vertrag, dee 60 Prozent méi déif ass. An da stelle mer awer fest an der Sécurité sociale, dass mer verschidde Gesetzer hunn an der Sécurité sociale, wann déi Leit wëllen an d'Préretraite goen, haten se Pech, well do steet nämlech dran, dass du muss 100 Prozent geschafft hunn, iers de kanns an d'Préretraite goen. A wa mer elo vun der Préretraite schwätzen, dee Feeler ass dann elo bekannt an ech weess, dass d'Sozialministesch do amgaang ass, et läit jo och eng gutt Proposition de loi um Dësch doriwwer, mee et muss een awer och do sech d'Fro stellen, Ob déi Leit, a wann Der mat de schwätzt, an hei sinn der jo vill vun Äech, déi déi kennen, ob déi sech och bewosst sinn, wat dat fir hir Pensioun herno bedeit, wa se elo nëmmen op 60 Prozent cotiséieren, op 50 Prozent cotiséiere vun der Aarbechtszäit, well dat feelt jo herno och dann bei der Pensioun. Och dat si Punkten, déi een och alles muss da matdiskutéieren, wann een dat mécht. Dat selwecht ass dat vum Télétravail. Den Här Engel huet et huet ënnerstrach, wat beim Télétravail erauskënnt. Ech hunn an der Analys festgestallt, et steet bei 31 Prozent ass et net méiglech. 31 Prozent vun deene Leit, déi 2.300, déi gefrot gi sinn, 12 Prozent, déi si plus ou moins zefridden dermat, 4 Prozent maachen nëmmen Télétravail, och eppes wat et gëtt, déi Leit, déi schaffe just am Télétravail, an dann ass et 25 Prozent, déi leien tëschent engem an zwee Deeg. An 28 Prozent iwwer zwee Deeg. Mee bei deenen 28 Prozent wësse mer jo awer erëm, an et ass richteg ënnerstrach gi vum fréieren Aarbechtsminister, do ass de Problem och da mat der Sécurité sociale a mat de Steieren. Mat der Sécurité sociale ass jo en Accord fonnt ginn, mee mat de Steiere besteet dee fir den Non-résident nach ëmmer mat deenen 2%. A mir stellen awer och fest, mat Leit, wann Der mat deene schwätzt, déi souguer d'Méiglechkeet haten, op den Télétravail zréckzegräifen, déi soen, Ech wëll net méi wéi een Dag net am Betrib sinn, well ech brauch dat. Ech brauch dat, fir kënne mat de Leit ze diskutéieren. Ech brauch dat, fir datt ech och physesch aner Leit gesinn an ech wëll net doheem agespaart sinn. Dofir mengen ech, wann een déi Diskussioun wëllt féieren, mir hu ganz vill Ustéiss dovun am Koalitiounsprogramm, an den Aarbechtsminister wäert sécherlech dono nach drop akommen, dass mer eis dem Problem, dat ass zwar hei esou ugeklongen, wéi wa mer eis dem Problem net esou richteg bewosst wieren, dass mer eis och dem Problem bewosst sinn, mee dass een dee muss zesummen ugoen. An dee kann een nëmmen zesummen ugoen, d'Gewerkschaften zesumme mat de Patronen, an do ass de Sozialdialog, an do ginn ech Iech honnertprozenteg Recht, Här Engel, ass ee vun deene wichtegste Punkten, well de Sozialdialog muss an deenen dote Punkte fonctionnéieren. An da muss een och an dem CPET, och wann dat heiansdo dann e bësselche méi laang dauert, ass et awer wichteg, dass een déi Diskussiounen do féiert, well et soll een net iwwert d'Käpp vun deenen engen an net iwwert d'Käpp vun deenen aneren ewech elo alleguerten déi do Diskussiounen kommen. Dann ass nach en anere Problem, deen ech awer wollt, Här President, ech gesi schonn un Ärem Bléck, wat amgaang ass ze geschéien, mee dat ass net nëmme beim Quality of Work Index, do ass jo nach eng aner Analys erauskomm. An erlaabt mer just do nach e Saz dozou ze soen, dat ass déi vum Statec, wou de Statec elo och nach eng Kéier nogeluet huet, an dat ass mat der Nott vum 6. Mee, wou do och ënnerstrach gëtt, dass ëmmer méi Leit Kucken, esou séier wéi méiglech Lach ze hunn an de Betrib ze wiesselen. Ech weess domat net, ob de Problem geléist ass, deen déi Leit hunn, wa se onbedéngt direkt de Betrib wiesselen, mee dass déi keng Satisfaktioun méi hunn op deem Betrib, wou se sinn, an dofir probéiere fortzekommen. An dat ass an engem Moment, wou mer net genuch Main-d'oeuvre hunn a verschidde Secteuren, ass dat natierlech fir déi eng wéi fir déi aner en Drockmëttel. Mee och dat ass net gutt, well et ass nach ëmmer, an do ginn ech dem Här Engel Recht, wichteg, dass ee sech wuelfillt, wann een op d'Aarbecht geet an dass ee sech och do mat deem kann identifizéieren, wann ee sech all Dag mécht. Well wann ee 40 Joer muss eppes maachen, wat een net gäre mécht, da gëtt et 40 laang Joren. A wann ee 40 Joer kann eppes maachen, wat ee gäre mécht, da ginn et gutt Joren. An dofir wëll ech nach eng Kéier soen, Här Engel, Dat, wat hei, wat Der hei ugeleiert hutt, Quality of Work Index, ass eng gutt Saach. Am Koalitiounsaccord steet vill Punkten dran zu deenen, wou Der d'Fro gestallt hutt, Aarbechtszäitorganisatioun, Aarbechtszäitqualifikatioun, do steet dra vun der Formation continue. A mär sinn dovun iwwerzeegt, dass d'Regierung dee Koalitiounsaccord wäert ëmsetzen, dat am Intérêt vun all deene Leit, déi schaffe ginn, an dat am Intérêt vun der Lëtzebuerger Ekonomie. Villmools.